De napaja bacappati narekko magasenna ku pura ka massempajang lima wettu, Pak, de naka wallupai. Kada ka lettu, magi makkada lettu. Ada kuettaku mabbaca Fatihah lokko tomatoakku almarhum kedua orang tua saya, dettu paga Fatihah napalisu tauwe, malaika'e. Dega napalisu, Pak. Berarti lettumu iro. Ite gare ko to ma COD, Bu. COD, te satu kapa COD. Ye ko to ma COD, na de nairuntu alamatni tu barangnge, napalisu tu kurir lokko pabarre'na, pabbalunna. Makkututu Fatihah, Pak. Depa nengka to mabbaca Fatihah, pelle so Fatihah ko malaika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sining masselleng malebbi sidang jamaah subuh engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu nassabari pammasena. Nappetotorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakka, de lengakkatta melo pogau siddi deceng, iyanaritu sempajang subuh, nassabari rijama. Kutoparo paimeng selaku umat Islam, tentu simata kuring salawat sukku natappettu lao ri ale malebbina ritu pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau nasseri pammase nennia asalamakeng. Mamuare'i addeppu-deppungetta iye to pada engka massalawa, na pada ilolongengngi syafaatna matti Nabitta ri esso monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana pada saat itu tidak ada lagi pertolongan kecuali syafaat Nabi. Semagai makkeda Nabitta, "Man shalla alayya," nigi-nigi massalawa lao ri iyya, "wajabat lahu syafaati," maka dia berhak mendapatkan syafaat saya di hari kemudian. Sining masselleng malebbi sidang jamaah subuh engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah subuh pertama di bulan suci Ramadan tahun 2025, 1446 Hijriah. Tentu makkedaki, "Magiro, Pak Ustaz, iterima manengngi paddoangetta?" Nasaba iyatu Nabitta tellumpuleng melona tama Ramalang de napaja mello doang. Aga napau, Pak Ustaz? "Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." E Puang, tarengnga barakka'na uleng Rajab sibawa uleng Sya'ban, tapada pirika uleng Ramalang. Iyaro paddoangeng terbaca Nabitta. Tentu idi pada tessa mato. Mudah-mudahan tu baca itu Puang imakko melo tama Ramalang. Itulah doa. Artinya apa? To sukkuru ladde'i subuhe, Pak. Engkai penetapanna Menteri Agama onna wennie makkedae 1 Ramadan itu bertepatan 1 Maret, meskipun agak terlambat sedikit karena kita berada di wilayah Indonesia, wilayah tengah. Purani matterupo tauwe engka nammita hilal, sudah disidangkan, tamani uleng Ramalang, ini hari 1 Ramadan. Nah, iya tu siapa de nengka persoalkan. Pada muti Allah perengnge, Pak, de pusing. Aja na to mappangewa assuana leppe tauwe. Yang jelas, Pak, iya wissengnge ya, Pak, depa nengka nalesse bateku. Tebak ya lepperengnge. Ya, ko leppereng, Pak, de na mungkin lesse, Pak. Saya tidak pernah meleset saya punya. Mai, Pak Ustaz. Iya lepperengnge, Pak, namo matterupo tekko Jakarta. Namo rapa seluruh ulama, dan saya selalu menetapkan bahwa Idul Fitri itu selalu jatuh pada 1 Syawal. Jadi apa nyawa? Idul Adha jatuh pada 10 Zulhijjah. Aja na matterupo ya. Wa banni. Na iyaro mancaji masalah, Pak. Nasaba mega ki okko Indonesia majeppu. Pada laingngi te bale de maddeke. Sehingga biasa muncul perbedaan. Nah, ini masalah keyakinan, Pak. Dena wedding taroba keyakinannya, ya kutanya tu keyakinan robai. Itulah kita mau Islam ganjana, Pak. Tapi dena wedding to si hujah-hujah. Pada temu tu sella si hujah-hujah, jangan, Pak. Aja makkada salah iyaro, dena cocok iyaro. Iya pa, Pak, nawedding to mappabedaan, telinga ya. Iya pa nawedding pasala tassiddi tau, Pak, narekko puraki baca haddesa, lairisseng haddesa 200% haddesa. Iya ko engka kalelena pogotte aja makkada bid'ah iyaro. De nengka napogo Nabitta aja. Akkada kiai. Demi wisseng piaro, opogo moro matu ko wissenni. Tana makanja, Pak. Biasa apa, Pak, makkeda, iya tu to magalai mappabid'ah. To makurang paddissengenna iya tu. Depa napahang iya napogau tauwe. Sining masalah malebbi, sidang jamaah subuh karena sirek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Ramadan. Nappa siddi sepai. Upasakki. Iya tu ulang Ramalang. Ulang soli. Iya tu ulang Ramalang, ulang soli. Na iya tu pakko barang soli, de na iya manenna tauwe wedding bolaiwi. Bettuanna aga, de na iya manenna tauwe wedding mala barakka ukku ulang Ramalang. Niga mi pale wedding mala, Pak Ustaz? Orang yang mempersiapkan dirinya menghadapi bulan Ramadan. Dua passadia apa? Tame Ramalang. Nomor siddi lahir, nomor dua batin. Lahirannya, Pak Ustaz, itu madising topa, Pak. De na wedding to siladdaki mala barakka, Pak, okko uleng Ramalang ko de to madising. Iya. Yang penting itu, yekko Ramalangngi, Pak, yekko malasa tauwe, de to tu nawajiki siaga gana pakkasiwiang, Pak. Pada-padanna puasa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, dan seterusnya. Nigi-nigi malasa ri uleng Ramalang, yarega mallalang mabela, tidak diwajibkan berpuasa. Tapi fa iddatun min ayyamin ukhar, maka gantilah di lain hari. Sehat fisik, Pak, mesti. Yekko tame Ramalang, yekko tuli to malasa mi. Nomor dua, batin. Batin, Pak, yekko degaga batinnya, Pak, insya Allah degaga. Tidak bisa kita beribadah. Makanya, bulan Ramadan, nasaba uleng mabbarakka, bulan magfirah, biasa tu paerita barakkana Ramalang. Nakenna manekki, Pak, barakka. Nomor siddi barakka, Pak, irita ko tama uleng Ramalang, iya. De nengka iye turun temurun lettu makkokkoe, Pak. Biasa dissellengnge saisa, iya panengngerangngi warialana ko tame Ramalang. Tagare. Marotu ki buru e, Pak. Macet lalengnge. Magai, terkadang banyak orang iya panengngerangngi warialana, iya ko tame Ramalang, padahal tidak, Pak. Engngerang moje, Pak Ustaz. Lo mi sere-sere kuburu'na. Orang meninggal itu, Pak, tau mateta tu, Pak, bekke lima siesso siwenni perlu yeloloang, Pak. Minimal bacangi Fatihah. Kapura tanai kappa. Nakkeda Pak Ustaz, lettu moga jekke bacangi Fatihah tau. Adakku lettu. Nasaba iya turu baca Fatihah tomatoakku, Pak, nasaba alhamdulillah mate maneng ki tomatoakku. De napaja welluluang, Pak. De napaja baca Fatihah narekko maga senne kupuraka massempajang lima wettu, Pak. De nakawallupai. Kada ka lettu, magi makkada lettu. Adakku ettaku mabbaca Fatihah lokko tomatoakku almarhum kedua orang tua saya, dettu paga Fatihah napalisu tauwe, malaika'e. Dega napalisu, Pak. Berarti lettumu iro. Ite gare ko to ma COD, Bu. COD, tissa to kapa COD. Iye ko to ma COD, na de nairuntu alamatni tu barangnge, napalisu tu kurir lokko pabarre'na, pabbalunna. Ni makkututu Fatihah, Pak. Depa nengka to mabbaca Fatihah, pele so Fatihah ko malaika. Kade ke Fatihah mu de wita, tenni katamu kiringan. Artinya apa? Aja tapaja kelingi pada samagai. Iya tu tau matewe, Pak, dena naparellu, aga dena naparellu waramparang. Aja natarima waramparang, Pak. Aga mani bale, paddoangeng mani. Paddoangeng tu, Pak, nataja, de nataja waramparang. Aja natabawangi pelo sura ko wenni Juma lao ko kiburukna. Nasaba pelo sura ladde gare wettunna tuo mopa. Nah, aja natabawangi, Pak. Lettu itu pelo sura, tapi ellinna pelo sura e, yassumbang ko masigi atas nama almarhum. Aja natabacangi, atau mabbaca doa pau, mabbaca doa sukku bulu, bale tapa malliking. De namarigaga passadia mui, tapi nanre ni Puang Imang itu. Nigaga pella tu Pak Ustaz, paddoangeng ini. Engka tu tu. Makkabuani sukku kaddo. Imang nakenna penyakit ma. Nappa setengah panne nanre malliking ni Puang Imang. Anre, Pak, de lettu ibaca. Menghadapi bulan suci, parellu, Pak, ipakkerre teppe. Nasaba marejji, Pak, tu makkasiwiang narekko degaga teppe. Nasaba iyatu de teppe ta'ammengnge de napada-pada teppena malaikae. Iya teppena malaikae la yanqusu. Yanqusu wala turi menre mi de nengka nalo. Itu malaikae, Pak, jaji ko tu malaikae suro. Sirupa mi nako to. Suro iko matu parrungi tarompe narekko kama lino, ini betul nataja. Senguppanna je kama lino. Katu makkeda, iko make ilu, abbage dallekko. Niga naere dalle Puang. Iya mana ro mare dalle onroi mengkalinga paccarama ko mangsa pajassubi tau. Iyaro madde, ai. Alena perlu sappai. Kami tuji tau, Pak. Iya nengka paccarama, tappa makkeda engka si paccarama, ni si kaya madde maene. Tanre madde adde no. Magai, iyaro, Pak, narekko tollo masigi, pasukku-sukku, narekko to malappa-lappa. Jadi apa, Pak Ustaz? Mena madde. De tu nasukku, Pak. De tu lettu pura yakkatai. Biasa apa, Pak, makkeda, yeko de tessengi massapeda e. Ellau tulukki ko to maccai massapeda nagandengki. Iko de tessengi mammotoro e, ellau tuluki ko to maccai mammotoro, nagandekki. Lettuki tu, asal de taluppa. Ko luppaki de mulettu. Pada toni ronange madde, taddengi barakka e, Pak. Lari mupi motoro e naluppa. De nalettu. Magai, malolongekki idi de nalolongeng alena, agi lolongeng. Paddisseng, nasaba itu, Pak, paddissengengnge de nokko bawang assikolangnge lolongeng. Okko masigi e jaji to. To tudang-tudang padatta bertukar pikiran jaji to. Bukka iya agi asenna HP we itu malebba e, kong kamu kuotana. Pak, biasa tu kata makalebba HP dega kuotana. Lai rite merekna, be, merekna itu, aga seng merekna. Engka tu gambar HP le pura le toa. Aga? iPhone. Muya bisa netep di to paling masulina. Oh, iPhone. Cicanna melo mattelepon, engka WA we natarima naseng. Pak, hotspot ka jolo sappo. Ih, mana ka je dega kuota, tu lemah ke suli HP. Biasa takkaburuki makkeda, balu HP melliangi kuota. Di HP ta masempo memang. Tapi de nakala capu kuota ko sideppe wifi. Itu kan jalan. Kalau HP sempo, Pak Ustaz, aku deh. HP soli ladde sai. Mana ke masoli? Nasaba siladde kaya melli. Wedding jaji ko makkeda magasenna masempo nasaba idi tau sugi ki mega waramparatta. Yakkasi de gaga ya masoli ladde dewasa. 1,5 juta, Pak, bekas mita tu de usellai. De usellai. Turun talipong tu aja tau. Igana tu talipong, Pak. Sining masalah malebbi, sidang jamaah subuh kari mesiri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus ada iman. Marejji tauwe, Pak, makkasiwiang narekko de iga teppai kuarona. Iya diteppa tu rupa tau itu de napada malaikat. Yazidu au yanqus. Wedding jaji menre, wedding jaji no, wedding tu jaji tadde. Iko engka teppata makkokkoe patanai pe biasa teppa. Tapi are teppata lettu amatiatta, Pak. Iya betul. Tengnge tu biasa engka sisseletta rita rajin ladde lo masigi e. Dicellagenna siminggu lalanya. Maja di mula masigi sappo. Nasaba jama-jamangnge kita lagi pakai jama-jamangnge kan. Jama moto jamammu, lo moto ko masigi e. Nakkada macca madoa tu iko. Macca memang gampe podakku. Nah, podakku cuma de macca. Betul ni parengngerangi ki. Naikanya ada ko ke masigi tu massempajang, Pak, terima mana? Terima mana, Pak? Yang penting makmum mati kui mati. Apalagi imam tenang, luar biasa, Pak. Melo mitti matakku nataro, patina mappagukku. Tajawidna makanja, laguna makanja, suarana lantang, melo doangngi le tarima, kanja le magi, Pak. Pada Pak Ustaz engka toje imang. Tuli mo tu bacana. Iya mato tu tau riolo. Iya mato iya sih. Tau matoa tu na Pak Ustaz namo je takabbere Allah. Melo jero leppu, melo takabbere. Nabaca si Al-Fatihah, Pak Ustaz. Massa-massa mani sebai sibuk kasi napake. Mappanguppu si Pak Ustaz, mappanyoa tena taro, mana panyoa? Kali mego mitu, mego sewa. Mego mite matu pappanguppuna ya. Iko tena inna tena kono walla. Nasema bisung nasai mattau-tau ada pappanguppuna. Jadi ditambah-tambah baca atau kok imam. Canna pura takbir. Mengkilinga apa nak boleh makan, mego mita ya. Iko tena inna tena kono walla melo giling, wai mapporo tuli takabbere. De nagiling, Pak, tapi masiri. Itu ga anak muda, napalattu aja pappanguppuna. Cicenna pura makkeda waladdallin. Makkeda anak muda, amin. Giling makkeda belum tentu. Betul belum tentu anak tena pura sempajang ni, Pak. Artinya apa? Iko mancaji imang ki, Pak, senantiasa kita tingkatkan bacaan kita. Aja naturi miru, nanre ki baca ko jamaah. Nah, ije ko makanja imangnge, Pak, marejji. Isalai masigi e. Namu mabela tertarik toki lao. Apalagi makanja. Terus disesa. Harus dengan imam. Marejjing ipugau pakkasiwiangnge yakko de nasibawai teppa. Tapi narekko pakkasiwiang nasibawai teppa, insya Allah yang jauh jadi dekat, yang susah bisa senang, yang sulit bisa mudah, dikarenakan apa? Iman. Nomor dua, ini hari pertama, Pak. Ipassadiangi ngurna malam. Ilmu. Paddissengeng, Pak. Pak, marejji tu to makkasiwiang ko de nasibawai paddissengeng. Masa akhirnya kita, "Man arada dunia fa alaihi bil ilmi." Niga melo lolongengngi asenangnge ko lino harus dengan ilmu pengetahuan. "Wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi." Niga melo lolongengngi asalamakengnge ko ahera harus dengan ilmu pengetahuan. "Wa man aradahuma," niga melo lolongengngi dua-duanya, masennang okko lino, salama ko ahera, fa alaihi bil ilmi, paddissengeng, Bapak. Nasaba marejji tu ko tena paddissengeng yewangi, tassidde jama-jamang. Nigi-nigi tau mappangkaukeng tania de nasibawai paddissengeng, Pak, makkutomi tu wassele'na. Iye, namun ka wassele de to na maksimal. Kenapa? Ilmu pengetahuan, Pak. Melo te majjenne, paddissengeng, Pak. Meloki mappuasa, engka aturan ko fikih, maka de to mannia jolo. Itu kanja-kanja na pakko tanggal 15 atau Ramadan, Itu makna memang nasiulang. Uniakangngi mappuasangngi uleng Ramalang nassabari Puang Allah Ta'ala siuleng kalipu. Aja makkeda 30 essona. Aja tu makkeda 29 essona. Pokokna siuleng. Aga kata Pak Ustaz? Aja kamma malam kedua matu. Malam ketiga yang dipemaknya itu purana malnya tellu pesiuleng ittana. Dan itu bisa menjadi doa. Menjadi doa. Nappa ikutu pura manniappa aja teri iri pong makkeda, iko ya Pak Ustaz, detto wappuasa, detto wawanre subuh. Magala mukka mappasiterru aja, Pak. Uku tuanre subuh engka barakka. Tasahhur. Fa inna sahur barakah. Majeppu kutu anre subuh engka barakka, Pak. Aja mo ku manre subuh, ke Pak, mega tu tania tu, Pak, eganna tas anrewe, nengka barakka ilolonga, namo cedde mi dua timpu, tellu timpu, engka de barakka kutu, Pak. Ko melo tena barakka. Ketu tu tau anre ku mega, pegai monre na. Cicenna pura manre na, massola de na lao masigi e. Masessa matoto, Pak, bettuanna. Sitinajai anre, Pak. Barakka ilolongeng ko manre subuh. Ilmu, Pak. Ilmu maneng male, Pak. Ko dena berdasar ilmu, Pak, itu biasa na mega tau ko pau-pau. Ih, ada na ya, Pak Ustaz. Iko manniakka mappuasa, Pak, itu ya issengngi puasa, Pak Ustaz. Iko tu mappuasa menahan makan dan minum. Nasa iko tu mappelo weddingmu. Ah, ada koe, salah-salahnya. Kalalu pura podakka, Pak. Nasa ya, Pak Ustaz. Demi toje na ko masessa ko mappuasa ka mandi masessa. Asa i lengnya dia. Pekko uniamu, makkeda uniakai mappuasa bulan Ramalang baja ko dicau gangka ulle. Anakku tu biasa gangka ulla sih, ko tette sirami. Oh, maliwaseng manre na. Daripada langsung tunia aga tunia, sisso de nulle patteru, ya apa, ada-ada dega, tidak mendasar ini. Dega dasar. Tatutu makkeda ya, puji ya, Pak Ustaz. Puangnge mani misseng. Iye, Puangnge misseng na iye, Puangnge jadi, cenne semana, Pak, de lagi naipassu gagai. Nisseng Puang Allah Ta'ala, tidak pernah, tidak ada ilmu, Pak. Artinya apa? Iko sengkanni teppe'e sibawa paddissengengnge, insya Allah kita dapat berkahnya Ramadan. Namu madipekku solina, tettettui engka barakka'na uleng Ramalang. Sehingga di bulan suci Ramadan ini, Pak, aja taccule-cule makkasiwiang, Pak. Tacciceng mesi tau. Ciceng pasti tau. Degaga jamina, Pak, makkeda dapi mate Ramalang pe, degaga, Pak. Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin sa'iqatul maut." Tungke-tungke anu mannyawae, mesti napeneddingi tellae amateang, Pak. Iya. Degaga jaminan, Pak. Iya mana tu makkeda dapi ki Ramalang, Pak. Engka mani Menteri Agama, umuka kede 1 Ramadan. Iwan di engka upa tau mate, Pak. Bahkan tadi malam, engka mupa mate. De nadapi Ramalang. Sehingga, iko napoleki Ramalang, Pak, aja tamaccule-cule. Iya. Jangan sia-siakan kesempatan untuk beribadah di bulan suci Ramadan. Kenapa? Tidak ada jaminan kita sampai di Ramadan berikutnya. Nasaba magai? Kada karunangi nyawa iti, Pak. Neko nyawa cappa na mate apa? Pak, makkokkoe, Pak, itemu tu keadaan. Silalo-lalona tu siba massempajang loro. Engka pattunreng na massempajang asara'na tau. Mate ya anu, nakareba. Nasiba muka massempajang loro, mate. Biasa tidak disangka-sangka, Pak. Pena mega Pak Dokter makkokkoe, pena mega lasa. Iya riolo, Pak, lasanna tauwe. Iya wengkelengera, nakenna micika. Padi wettang. Nakenna jamba-jamba. Nakennai peddi isi. Lepassabi ko salima e pajai. Riolo. Makkokkoe, Pak, pina mega dottoro, pina mega lasa. Kani kolesterol e, kani lever e, kani gula e. Engkani stroke, engkani kemana ni paruanna? Pena megai dottoro, pena megai lasa. Itu moto terriolo, iko loi galungnge, assalang engka kopi nabukku, napelo tuttua. Mudi nanresso. Pena canggih anak dottoro e, Pak. Pena canggih itu malakul maut cabut nyawana tau. Irimo mi pakipas angingnge, jokkai. Irimo mi AC, jokkai. Irimo tu menite makkukku apa e. Namate. Silolo-lolo jokka tattumpu mi ajena matteru mate. Katoto taliwai talasana. Na pabbulang-bulang ni koma. Depa namate. Magi nasaba depa nadapi wettunna, depa nadapi ajalanna. Itu punengngi, depa ajalanna. Aja makkeda malasanu, magi nadapi ajalanna selesai. Kede magi iya mate, nakennai gula. Magi iya mate, terlambat patama rumah sakit, de na terlambat, Pak. Nadapi ajalanna, namuta patama rumah sakit, Pak. Wedding jaji depa nadapi rumah sakit. Mate, kenro-kenro natuju, kenro-kenro nadapi, ajalanna tassiddi rupa tau ko tuli turun sungat nako malakul maut. Israil. Kemana mitu passabarna, Pak? Empeng itu malakul maut makkeda, natunra-tunra kaya Puang, tau ko engka tau mate, mana mate yanu? Nakkeda malakul maut situ male nyawana. Engka to koro nangele, malakul maut. Engka to koro iwenni, malakul maut. Jadi paja tanru-tanru malakul maut, nakabbuareng passabareng Puang Allah Taala, mateanna tassiddi rupa tau, ya lupa malakul maut. Magi ya namate. Nasaba matanre gulana, tadde malakul maut. Magi ya namate, kecelakaan, maka lalu lintas mati di tempat. Magi ya namate, nakenna stroke, magi ya namate, nakenna stroke jantung, tadde malakul maut. Sehingga di bulan suci Ramadan, Pak, yang perlu juga dipersiapkan, Pak, persiapkan sedekah kita. Passadiai, Pak, waramparatta tassidekkai ko masigi. Okko. Pokokna minimal to mappabuka ko masigi, passidekka maneng itu, Pak. Nasaba mage, yeko to pabuka siddi tau, pappuasa, tullulungeng tu appalang, pada toha eganna appalanna tau mappuasae, na de nakurangi appalanna tau mappuasae, tullulungeng appalang pada-pada appalanna tau mappuasae. Jadi pena mega tu pattau buka ko masigi, pena mega appalangi lolongeng. Nasaba magai, uleng Ramalang jeppa uleng mabbarakka. Tolosi masigi passade passidakkai. Nasaba magai, iyanatu passidakkai, Pak. Iyanatu amala, iyanatu appalang yang nyameng-nyamengi appalanna okko laleng kuburu, Pak. Itu appalang sesai, Pak. Depa nyameng-nyameng appalang kuburu. Aga pale, Pak Ustaz? Appalang nabi sidakkai. Iko lalo cilengangnge paja lalo palliwengi ko. Ako de mutaro dui. Iko ko de paccio ko de gaga ge urangi. Baja pasti. Pak irita cilengangnge boy lasi pagaje de nami leppang. Dicanna leppang. Lado sebbu. Matteru si Nurijan 5000. Duduk pagaje ko massumbang ko masigi. Na iya nappalanna, Pak. Pena megai assumbangetta ko masigi e, pena megai, pena materrangi matu kuburutta. 100.000, Pak Ustaz, narituki matu. Puangnge balong 100 watt LED, okko kiburu e, tenapa to teratu ko kiburu e, Pak. Balong 100 watt LED topa Panasonic merekna, boy, tarappa ga. 50 mi sebbi, Pak Ustaz. 50 tu mi, wa. 2.000 mi, Pak Ustaz. Dua tu mi, wa. 1.000 lalo mi, Pak Ustaz. Siddi mi, wa. Diwitte mi, Pak Ustaz. Padumpunamu. Dega cahayana dumpunna mi pajinna. Artinya apa? Semakin banyak tabungan kita di muka bumi ini, semakin lapang kita punya kubur nanti. Aja tapaja massidekka. Nasaba magai, iyanatu passidekkae yang nyameng-nyamengi ko matu alam kubur. Na iya ko mate tauwe, Pak, melo maneng riewa. Engka mopi pallama, kellega mopi seppa sandalana pallama terakhir engka to di Mungkar Nakir. Turi bora-bora makkada irji, irji. Magi murewa naseng malaika'e. Meko lisu massempajang, de. Meko lisu maumrah, de. Meko lisu maga pale, meko lisu mappuasa, de. Meloka lisu massumbangeng maneng sininna waramparakku. Magai terlambat ni. Mate mani, nappai nisseng makkeda appalanna passidekkae, appalanna sumbangengnge, yang nyameng-nyamengi okko alam kubur, terlambat. Makkeda mani bawang, "Ya laitani kuntu turaba." Puang, cobanna mupancaji tana ka riolo maro, degaga pertanggungjawabkan pada-pada ini. Artinya apa? Di bulan suci Ramadan, Pak, di samping kita beribadah puasa, kita juga beribadah tentang sedekah. Dan jangan lupa, aja lalo tappettu massempajang, Pak, ko masigi. Biasa upa-upa makkeda, "Sholatlah sampai tua. Jangan tunggu tua baru mau sholat. Sholatlah sampai mati, jangan tunggu mati baru mau sholat." Silakan pergunakan kaki Anda ke masjid. Kenapa? Karena suatu saat nanti kau tidak mempergunakan lagi kakimu ke masjid, tetapi mempergunakan keranda mayat, naik di ambulans, kau disolatkan di masjid. Tu mate napa terlambat. Magai, iya narekko rajiki mabbere jama, Pak, insya Allah mega palangi bolong ke masjid. Iyako alaleta mi pacciddimi, iyako koe masigi mabbere jama ke, Pak, 27. Okko mabbola ya, Pak Ustaz, mabbere jama to ka 20 mato pitu. Tapi kanja'na ko masigi e, tarima maneng sempajanna tau. Yang penting masa dewe daripada seddi tepau. Tu maccio maneng na tu tegare, Pak. Iyako engka sentere ciddi baterai riolo maro, maka dodo tuona. Tapi ko engka sentere lima baterai, Pak, maka cicca tuona. Bettuanna ko tu mega bere jama, Pak, mega palangi lolong. De wisseng ya, Pak Ustaz, de umajetta massempajang, de namarigaga, lo muki masigi e, abela-bela muki kursunna aja, Pak, munri nai bangi. Pakatoje tu tau kura-kura baca cedde makkeda pukku mangi pakeanna wae, makkurung de massarubeng de. Cicenna sale Puang Imang de diseppa tuju. De tu tuna sembarang pakai munri mangi ya tasela-sela katu. Ya kamar de ne ya pernah nala Puang Imang mi pegau. Abela-belaki. Nasaba magai, ye kutu mabbere jama nappa tarima maneng. Te, ko engka sentere pattallima batarai, kalingai. Eppa batarai baru, ciddi batarai mate, mupaccilli batarai matewe, Pak. Tu itu sentere, ini dari semaka dekeke, oke, batarai mate, ke batarai tuo. Makkoro, Pak. Makkutu tu kalau mabbere jama. Kerja tarima maneng, betul lah. Tuo sentere, tuo maneng ya batarai. Begitulah kehidupan, Pak. Jangan sekali-kali meninggalkan sholat lima waktu, apalagi di bulan suci Ramadan. Dari makanya, marilah kita senantiasa meningkatkan amalan ibadah kita di bulan suci Ramadan, meningkatkan iman dan senantiasa bersedekah di jalan Allah untuk amal kita di hari kemudian. Sideng masalah sikira-kira sikuni melo ya separingerangan untuk masyarakat. Mamuari aga pemimpin engka ritu makkeguna lo ri pallu alam-alam temaneng. Makkutu pelori aleku pribadi nengka katenneng muli bombanna lino nennia rusak temmaka-makana akhirat, insyaallah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.